24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis merdia y un felis weekend. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Caminda bo ta haña tur loke ta importante, noticianan mas relevante, temanan cu ta educa, historianan cu ta inspira. Tur esaki cu un toke di positivismo pa ilumina bo dia. Asina mes, danki por sintonisa nos y forma parti di e comunidad informativo aki. Bo por tuma contacto cu nos via WhatsApp na 568 9000 y no lubida cu bo por tambe sigui nos ariba Facebook, Instagram y via nos YouTube livestream di riba Canal 90 FM. Nos Facebook, YouTube y awor tambe riba cable canal 432. Hasi bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa tur informacion tocante seguro di cas y di auto, New India Assurance ta cla pa asisti bo. Y tambe recordando bo cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi. Nan tin pakete pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Dus wapa bo yega ayanan na Cuts and Curves y probecha y bo por e ora pasa den e gym nobo moderno aki cu e miho machinenan y lesnan den grupo motivante. Asina mes Cuts and Curves habri te cu dies or di anochi. Y tambe si bo tin hamber y ta anhela un pan saludabel cu un bon balans di proteina y berdura, pasa na un di e shete sucursalnan di Subway y busca bo sub aworaki mes. Y den e distrito di Noord bo por pasa busca un dushi cuminda saludabel na Garden Fresh. Asina mes bo por upgrade bo siman cu Gigi to Go, su Garden Fresh Meal Plan. Caminda bo ta bay haña cuminda fresco entrega na bo porta di cas of oficina, dicon no. Y pa loke ta trata e tema aki di Garden Fresh e siman aki, e ultimo dianan aki, si bo ta follow nos ariba nos Instagram y nos Facebook, bo por a nota cu 90 grado tabata tin, um, nos tabata bezig ta regala un siman di cuminda gratis seca Garden Fresh. Y e dia di awe nos ta bay anuncia, nos a saca e tres finalistanan cu tin chance di gana e premio aki. Y e dia di awe, aki rato, nos ta bay anuncia um, e momento cu un di nan tres por yama nos y e prome cu yama nos di e tres uh, finalistanan aki lo ta e ganador absoluto di e premio aki cu nos ta bay entrega awe, cu ta un siman gratis di cuminda saludabel na Garden Fresh. Asina mes, asina cu keda pendiente. Um, ya mi tin comprendí caba cu tur tres ta pará na nan telefon wardando pa mi bisa awor ta ora yama. Pa wak ken ta e promé pa yama. Um, mas cu claro nos 90 grado mari nos por a regalá tur esaki na tur tres, pero nos ta bai saca un di nan kende ta bai ta e promé cu lo yama. Sino cu aki rato mi ta anunciá, keda pendiente. Mientras tanto tambe mi kier a recordá bo cu bo por pasa busca bo piscá local fresco fresco na Anchor Fish. Kende ta keda na dilanti di terminal di krusero. Lokal ta risibí 25 prosènt di deskuento riba ful e kuenta i si bo bisa e waiter ku bo a skucha nos programa, bo lo haña un pan batí hasá ku keshi grátis aserka. Habrí for di djesonor di mainta te ku ochor di anochi. I pa un dushi kòfi fresko, bo mester di un kòfi fresko geroost. Esaki, naturalmente, bo ta haña na Coffee Break. Unda ku nan mes ta prepará i roast e kòfi pa bo. Pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Grandi. I Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kòrtina, ta Lucky Store. I ora bo subi kaya, perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. Por último tambe kier a rekordá bo ku si bo ta sinti ku e bista a kambia i e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa serka Óptica Moderna. Shownan a nan tin bril pa tur estilo, pa tur gusto, pa tur hende den famia i nan ta rekomendá bo ku siguramente nan lo tin e servisio vap vap. Dus hasi bo sita awe mes i probechá di esaki na Óptica Moderna. Wèl e dia di awe nos tin basta kos interesante. Aparte di nos ganador absoluto di e premio di e siman aki, tambe nos tin un entrevista sumamente interesante y exclusivo aki nan na 90 Grado Bo Kompas den Noticia. Nos tin un representante di CBS, esta CBA, esta Banco Central di Aruba, Kende ta bai konta nos un tiki mas tokante e tematika ku ta going on awendia, manera boso sa internashonalmente tin basta un tipo di guera komersial entre Merka ku China. Siguramente nos tin ta bai sinti e efekto di esakinan i nos tin CBA akinan huntu ku nos den studio kende ta bai konta nos un tiki mas tokante di esaki. Ami ta Jenny Rey-Derks i ataki nos titularnan di awe djesun di aprel 2025, 90 Grado ta kuminsá awor. E gobierno di Aruba a firma un MOU cu Schiphol Group. Tambe a restringí fraccion di PPA, pero pueblo lo huzga pa su mes di sa kico ta e berdadero cara di cada parlamentario, segun Otmar Oduber. Manera nos a menciona, nos ta bay tin un entrevista cu señor Ryan Peterson, kende ta Division Manager Economic Policy na CBA. Den noticianan internacional, manera nos ta bay tin un update tambe di e guera di tarifa cu ta sigui keto bay tur dia cu un update nobo entre China y Merca. Tambe nos ta bay tin nos seccion di positivismo educativo y hopi mas na e dia di awe. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Prome Minister Mike Eman y Minister di Turismo a yama un conferencia di prensa hunto cu representantenan di Schiphol Group. Segun Prome Minister, desde inicio di su gobernacion, un di e enfoke principalnan tabata trata e reto den negociacion cu Schiphol. Awor cu un Memorandum of Understanding, MOU, firma, Aruba Airport Authority lo sinta na mesa un biaha mas cu Schiphol Group pa explora posibilidadnan di un colaboracion mas profundo den posicionamento y maneho di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, Prome Minister Mike Eman ta elabora. Morgen zal de directie van Triple E samen met Schiphol verder onderhandelen over de uitwerking van de grote lijnenakkoord. En we zijn zeer blij dat wij elkaar vandaag hebben weten te vinden. We zien in de samenwerking met Schiphol een bijzondere kans om onze luchthaven verder te verduurzamen. En ook, we zien ook groeikansen, zowel met betrekking tot de operationele kant van de luchthaven, maar ook met betrekking tot de versterking van het personeel. Er waren een paar knelpunten waardoor er onder andere impasse is ontstaan. Een daarvan was de LNT-wetgeving, waardoor het moeilijk was voor Schiphol om een CEO te kunnen aantrekken. In de internationale markt worden personaliteiten die zo'n functie kunnen dragen en, en zeker op de manier waarop een luchthaven met zoveel passagiers, bijna meer dan een miljoen, is het een enorme uitdaging om zo'n luchthaven goed operationeel op een moderne, effectieve wijze te opereren. De derde is ook dat wij het belangrijk vinden dat er vanuit de aandeelhouder een heel duidelijke steun gegeven wordt aan de directie, die morgen eigenlijk de onderhandelingen verder overneemt. En tenslotte hebben wij ook samen bepaald dat wij de relatie tussen Schiphol en Triple E willen versterken in de vorm ook van de opleiding, alle vormingstrajecten die Schiphol kan aanbieden, opdat wij zowel op de top, maar ook het gehele personeel van onze luchthaven kunnen upgraden en zorgen dat wij een sterke luchthaven operation hebben. Y tambe Minister di Turismo, Wendrick Cecilia ta duna di conoce cu pa gobierno di avp Futuro ta importante cu por a habri caminda pa negociacionnan un biaha mas, cuminsando cu Schiphol Group. A decidí pa atendé ku e situashon na Triple A pa mira unda por yega na otro i atendé ku e situashon trempan. Minister di Turismo, Wendrick Cecilia ta amplia mas ariba e paso i vishon ku gobièrnu aktual avp Futuro tin. Ta un placer awe tardi pa por comunica un breakthrough den e proceso di negociacionnan cu tabata tin andando. Berdaderamente ayera nos a conboca nos prome reunion general di accionista. Nos a comunica e vision strategico nobo cu anos ta delinea pa e periodo nos dilanti. Na un momento hopi urgente nos a sinti cu e tema aki ta di suma importancia y nos a escoge esaki como un punto di prioridad cu nos por atende cune hopi trempan den nos gobernacion. Nos a comunica Nos intencion pa continua cu e cooperacion strategico pa varios diferente motibonan, pero tambe pa nos por sinti tambe e pensamento di e Raad van Commissaris, pero tambe di Interim Management Team. Y nos por bisa cu por cierto tambe tabata positivo pa continuidad di e cooperacion strategico aki, di cual cu ta contene den lianan grandi e intencion pa nos continua cu e cooperacion strategico aki. Un tiki di konteksto, Aruba Airport Authority, Land Aruba ta 100% akshonista di esaki, ta propietario di e akshonnan di di Aruba Airport Authority NV. Den e kuadro aki, konforme e statutonan, Land Aruba tin e prerogativa pa delineá e vishon stratégiko. Uno nos a indiká pa vários motibu i un di esnan mas prinsipal ta ku e koperashon stratégiko ta den benefisio E di mantené e standaard di kalidat halto ku nos tin di nos maneho di aeropuerto, parti operashonal. I den e kuadro aki tambe nos tin ku realisá ku mas di un punto kuatro miyon bishitante, turistanan, ta bishita nos aeropuerto pero ta drenta Aruba atrabes di e porta, e porta na nos destinashon ta nos aeropuerto y mi ta kere ku esaki bisando nos desea ku nos ta wordo asesora pero tambe komplimenta pa un koperashon strategiko ku ta garantisa ku esaki ta sosode di un manera profeshonal. Y tambe Minister di Economia, Geoffrey Wever, ta opina cu e partnership cu Schiphol ta uno strategico y ta hopi importante pa Aruba y ya caba e gobierno a tuma un decision cu kier traha hunto cu nan. A reuni cu e grupo unda cu a yega na entendimiento preliminar Unda ku por sigui kontinuá ku e negosashonnan. Di mi parti tambe ku e partnership ku Schiphol nos ta konsiderá esaki un partnership stratégiko, un asset importante di nos pais i mirando ku tin tres minister sintá aki awe ku huntu a disidí ku esaki ta e direkshon ku nos kier hiba den e próksimo gobernashon, a traha huntu ku Schiphol, a sinta ku nan, a dialogá i yega na un entendimiento preliminar. Ku ta duna nos e base pa por kontinuá ku e negosiashonnan. Mi ta kere ta un momento importante, esaki ta keda un di nos partnernan di mas importante i nos ta value e relashon ku Aruba tin ku Schiphol i nos ta agradesido ku nan ta dispuesto pa keda koperá ku Aruba i pa tur e trabou ku Schiphol Group a hasi pa Aruba kaba i p'esei mi ta kontento di ta parti di e momento aki. Jullie ook bedanken voor uw, uw houding, uw constructieve opstelling vandaag om samen met ons tot uh, ja, een voorlopige afspraak te komen. Ik denk dat het belangrijk is dat Aruba dit soort partnerships um, blijft um, um, bemoedigen. En hopelijk komen de komende dagen uit, uh, uit deze MOU een, een mooie overeenkomst in het belang van, uh, van de Arubaanse economie, van het, het vliegveld, van het toerisme en ook van, van, van Schiphol. Dus ik dank u en hopelijk zien we u spoedig terug op Aruba. Dus masha danki tur hende. Oyentenan, manera nos a menciona, nos ta bay tin un entrevista sumamente interesante awe na Canal 90, Bo Kompas den Noticia. Y hunto cu nos den studio nos tin Ryan Peterson, kende ta Division Manager and Economic Policy di Centrale Bank Aruba. Un felis merdia Ryan, danki pa por ta cu nos awe. Bon tardi tur radio oyente, masha danki pa e oportunidad pa por comparti un par di pensamento. Ryan, pa di prome, nos ta hopi honra cu bo por tabata kinan cu nos awe den den studio. Laga nos cuminsa mirando con tur e informacionnan internacional, tur e noticianan internacional cu nos ta hañendo di e actualisacionnan cu Presidente Trump ta keda pone. Tur dia un otro tarifa, cambio, awo tin un pausa 90 dia y ya, nos lo haña sa kico tur otro cambionan e lo bay trece, si ki por ta awe mes, mañan atrobe, etcetera. Pero kico esaki eigenlijk ta nifica pa Aruba, pa nos por comprende e impacto di esaki? Mi ta kere tin dos, tin dos elemento esencial pa pa cuminsa cune. Uno, nos ta un economia habri. E informashon ei no ta nobo, pero nos ekonomia habrí i nos ta dependé di merkadonan global pa nos importashon. Mayoria di nos produktonan i servisionan ta bini di pafó i tambe eksportashon. Nos servisionan ku nos ta eksportá, prinsipalmente turismo. Dus obviously ora un merkado global, den e kaso aki, Experiencia incertidumbre, votalidat, e tin un impacto, lo por tin un impacto. Con grandi e impacto ei ta, ta depende con di envergadura di e volatilidad den mercado global, con largo e ta dura. Sa ta hopi bia dificil pa pronostica. Si esaki ta algo di tres luna, di seis luna, di dos aña. Nos a tin mesun cos cu covid por ehempel tambe, cu bo sa cu e lo bay tin un impacto, pero con grandi e impacto ei ta, con largo e ta bay dura. Cierto variablenan of preguntanan cu gaandeweg mi ta kere bo ta purba di contesta dor di keda alerta den e desaroyonan, trendnan global den mercado. Cierto un parti di dje cu nos cu nos sa di dje. Di otro banda, si bo wak mundo actual economicamente anto bo tin trinta, cuarenta aña di un desaroyo di globalisacion. Unda trade ta importante, import y export entre diferente partidonan. E ta un netwerk compleho, dinamico y very interconnected cu basically Ora un elemento den e netwerk ei of e interconnectedness ei ta cambia, e por tin un efecto, un trickle down, un spillover effect, un contagion effect den otro areanan. Ya caba na 2017 te 2019 mas o menos, den su prome termino, Trump a cuminsa hisa cierto tarifanan riba cierto paisnan, riba cierto productonan, y e no ta desconoci pa mayoria di nos cu el a bisa tambe cu ora e tuma su di dos reino zeg maar den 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 gobierno di di Merca cu e lo introduci tarifanan atrobe ora e introduci. Mi ta kere locual hopi hende no a premira ta e e magnitud di e tarifanan. Nos no ta papiando di un baseline tariff di 10%, pero mucho mas di esey, 100%, 125% te hasta 150%. Dus e magnitude di e tariff hikes, e corto periodo cu el a introduci esaki. Bo por introduci un tariff hike, pero si bo bisa no, mi ta bay cuminsa cune na 2026, prome di januari, bo ta duna e mercado un tiki tempo, mas tempo pa acomoda, pa negocia kisas den e global order. Obviously bo tin e nan tambe e bo ta kita e tension, the geopolitical tension entre diferente paisnan. Dus e magnitud, e rapidez cu el a introduci, pero tambe cu e no a target solamente un, dos of tres pais. E ta across the board. Dus e scope, the breadth of his tariff hikes, the depth or height of his tariff hikes, pero tambe e rapidez cu e ta hacié, obviously ta shock e mercado. Y a shock e mercado, given where the stock market is going ultimo 2, 3 siman. Y as far as I know, up until a couple of minutes ago, there's no stopping. Den sentido ey cu no tin un bista cu esaki ta bay ta algo cu ta bay dura un par di luna. So it's in for the long haul. Anto impactonan, segun e Fed tambe na America, impactonan lo por ta structural, particularmente tambe pa America, pero pa resto di mundo. Obviously, America ta un player in the global economy. Dus locual pasa na America, lo por tin impacto pa Aruba tambe. Obviously, pasobra nos ta importa un 50% di nos productonan di America, nos ta exporta un 80% di nos servicionan na America. Dus e mercado domestico na America ta esencial pa Aruba. Si acaso, por ehempel, ripara cu bo tin un spillover effect di e tariff hike nan pa inflacion na America, of mas incertidumbre na America, bo ta haya cu consumer confidence, e confiansa di consumidor ta baha, y 2 dia pasa el a plummet, el a bay te 90, lowest point in a long time. Bo ta wak menos investments taking place, paso hende ta bay tin un wait and see attitude. There's so much uncertainty, but no solamente uncertainty, pero bo tin volatility in the market that people are saying, "You know what, listen, either I'm not going to spend or I'm going to spend less." Y inflacion por werk no solamente tambe den bo exportacion, servicionan, pero tambe den importacion. Productonan bira mas caro na Merca y nos ta importa e productonan ey. Particularmente productonan cu lo por bin goods cu ta bin originalmente di China. Mi ta papiando di paña, mi ta papiando di toys, electronica, machinery, construction. Esaki ta productonan, goods di trade cu nos ta importa di Merca, cu tambe lo por experiencia un subida di prijs cu ta haci ora ey cu e importacion ta bira mas halto, mas caro pa Aruba tambe, juist paso nos ta depende di mercado. Aruba ta un pais chikito, dus den e caso cu nos ta price takers. We don't set the price in international markets. We can shape it, but we can't influence it that much. Dus kico esey ta significa pa Aruba, entre otro, ta por lo menos dos cos. Uno, monitorea e mercado, hopi bon, mercado global, kico ta pasando, trend analyse, forecasting, extremely difficult, ora bo tin situacion cu no ta stabil, pero juist netamente e nan pa zorg cu bo ta wak kico trend nan ta, kico ta pasando cu importacion, kico ta pasando cu prijs di producto na Aruba, kico ta pasando cu turismo. Djis pa duna tres ehempel, cu ta importante pa monitorea, conhuntamente cu otro actornan, stakeholdernan, instancianan, sectornan aki na Aruba, sea di turismo, sea di importacion, sea di bo propio mercado domestico, monitorea esey. Y di otro banda, juist paso nos tin experiencia cu shocknan global cu a impacta Aruba y nos no sa con grandi esaki lo ta, ne casi of con largo dura, semper ta importante pa traha riba loke nos ta yama economic buffers den bo economia, mescos cu nos papia di un tin un surplus, un fiscal surplus, cu gobierno tin un buffer, tambe economicamente ta importante, particularmente for di perspectiva monetario, pa garantisa e stabilidad di e balor di e florin vis-a-vis e dollar, e exchange rate ey, cu bo tin un buffer y den e caso cu economicamente nos ta papia di international reserves, reservanan internacional, divisanan cu nos ta usa e ora ey como foreign exchange earnings, nos ta gana esey cu nos exportacion di servicio, dollarnan, pero esey ta pa cubri e ora ey gastonan di importacion si acaso esey pasa cu bo tin suficiente reservanan pa absorba e shock cu lo por bin sea di importacion of sea di exportacion. Y awendia bo ta wak tur dos shock ta pasa. Cu por ehempel covid nos ta wak un supply chain shock, di repente autonan no ta ta yega, prijs di auto ta subi of prijs di otro productonan ta ta subi, pero bo ta tin un export shock tambe pasobra turismo no ta tey. Dus den e caso ey e reservanan cu bo tin cu bo traha riba dje 30 cu 35, 40 aña largo bo tin un, laga nos bisa un national savings account ey pa por garantisa cu bo economia por keda lora di forma optimal teniendo en cuenta cu e mundo actual ta den un shock. Y esey ke men bayendo padilanti no ta solamente monitorea e trendnan pero monitorea tambe e nivelnan di bo buffers, cuanto surplus bo tin, si bo reservanan ta cubri, den e caso ki mi por indica caba cu e reservanan ta cubri por lo menos un shete luna di importacion di nos productonan y esey ta netamente e rol y responsabilidad di Banco Central pa garantisa cu bo tin confiansa den e florin, den e confiansa den balor di e florin, door di zorg cu nos tin suficiente reservanan, na ingles nos ta yama e reserve adequacy rate, pa zorg e ora acaso si tin un shock den bo economia y bo importacion bira mas caro of bo exportacion cay afo, y nos tin ehempel di esey, cu bo tin e reservanan ey pa por zorg cu e bo por cubri the basics in your economy. And those are things, e temanan mi ta kere cu ta pa nos ta importante, p'esei mes Banco Central tambe ta monitorea indicadornan di stock market, di consumer confidence, di trade deficits cu nos tin pa wak si prijsnan ta subi, nan ta baha. E reto principal mi ta kere den e situacion aki cu cada binticuatro ora e situacion ta cambia. Ta cambia. Nos no sa den ki direccion e ta cambia. E ta mustrando awoki cu tin very clearly tin un trade war andando paso Trump ta hisa su tariffs of Merca ta hisa tariffs, China ta hisa su tariffs y con leu o largo y halto esaki lo bay difficult to say pero atrobe cada dia bo ta wak un un tariff hike bo ta wak tambe cu prijs di petroleo a baha bao di 60 dollar pa baril. Tambe un un leading indicator ku hey bo sa e marketnan, merkadonan ta nervioso i asina ei bo ta wak diferente otro indikadornan pa monitoreá bo ekonomia pa tuma desishonnan ku ta responsabel, balansá i semper teniendo kuenta ku e situashon por kambia den 24 ora. What about habri disponibilidatnan komo un otro opshon no? Habri disponibilidatnan pa por hasi e importashon pa Aruba di otro paisnan mas available, no? Mas apto. Tin den economicamente e tema di diversificacion di mercado ta un tema esencial. Obviously tin un un expresion na ingles cu ta bisa don't put all your eggs in one basket. Wel ora bo tin 50% di bo webo den mercado di importacion na Merca y 80% di mercado di di exportacion na Merca, you have a lot of your eggs in one basket, which is the United States. Dus diversifiká merkadonan, no solamente di turismo, ku ya kaba último dies diesinku aña, slowly but surely we're doing, although Merka ainda ta keda e merkado mas grandi, pero tambe pa e parti di importashon. Diversifiká e merkado di produktonan ku tradishonalmente ta ta bin di Merka, wak regionalmente. Ki otro maneranan trade relationships, trade agreements you could build with the region pa e ora ei zorg ku ora si akaso tin un pakto di bo merkado prinsipal na Merka ku bo no ta depende solamente di Merka, bo tin otro kanalnan di importashon pa sierto produktonan. Esei tambe ke men ku tambe ta un tema importante pa Aruba, kisas menos relevante aktualmente pero tòg ku no solamente e merkado pero tambe e produkto. Sierto produktonan ta mas barata den sierto merkadonan. Y Aruba ainda ta depende hopi di petroleo, fossil fuels, fuel pa burning. Den e caso cu e prijs a baha, e ta sali nos beneficioso, dus e ora ey e presion inflatorio riba bo propio economia Aruba ta baha tambe, prijs di gasolin ta baha un tiki, paso prijs globalmente ta baha. Pero e por ta contrario tambe, na 2007, 2008 prijs di petroleo a subi te pasa 120 dollar pa baril. Dus e ora bo ta importando bo inflacion tambe. Dus no solamente e mercado ta importante pa wak como ta diversifica esey, cuminda, paña, carni, whatever it is, pero tambe tipo di producto cu ta mas barata kisas na Panama, na Santo Domingo, na Colombia, Ecuador, regionalmente, y e ta haci bo importacion mas barata paso the lines of transshipment and distribution are much shorter. E ta un proceso cu bo no ta di un dia pa otro dia bo ta lanta bisa, "Okay, I want to do a trade agreement with country A," and you get it done. It's a process. E reto ta cu e cos aki semper ta importante pa tin, pero e no ta bira mas urgente ora bo tin e situacion actualmente, unda bo ta wak volatilidad di mercado di tarifa of di inflacion, y ora ya caba bo mester ta prepara y tin e trade agreements already in place. So it's almost as if we're running against the time. Awor cu ta importante pa diversifica, pero ta importante 10 aña pasa tambe, kisas pa otro motibo. Anto, ta prepara cu no solamente monitorea e data, zorg cu bo tin suficiente buffer, pero tin agreements, den caso aki trade agreements, cu mas di un mercado, cu no ta depende solamente di un mercado y no solamente di un producto. Aruba ta depende pa gran parti di un mercado y un producto. E mercado di Merca pa importacion y e mercado di Merca pa exportacion. Anto, diversificacion di economia ta un tema cu awor a discuti na 2000, 2010, 2020 y actualmente atrobe. No ta un tema nobo. Cu nos mester haci mas cu ne, claro, pero ta rekeri mas instancia mi kier na Aruba, cu solamente un banco central of un gobierno, diferente sector ta importante. Anto, e colaboracion y e disponibilidad di sector priva pa traha cu sector publico y cu otro instancia tambe ta esencial si nos kier cambia, por ehempel, den caso aki, diversificacion di nos mercado di importacion. It's called nation building. No ta solamente un instancia pa haci, mester di input, mester di motivacion tambe, di otro stakeholder, otro actor esencial den Aruba, y pesey nos sa tambe cu varios otro instancia na Aruba a touch e tema aki di diversificacion of falta di diversificacion. E pregunta bo por bin perdi con falta di diversificacion si nos sa for di 25 aña pasa cu esaki ta importante. It's loke nos ta yama e the curse of success. Ora bo tin hopi exito cu algo, anto semper el a funciona, bo a crea un cierto habito. Anto, e habito e ta duna bon, wak, nos economia crece, nos depende, e semper el a bay bon. Of a step away from something that's really good, you don't have to be a psychologist to figure out it's not easy. Of diversifica, ora bo no mester diversifica, juist esey getting yourself out of the comfort zone cu bo tin economicamente, netamente esey bo mester. When you're at your top, you say no, ban diversifica nos productonan, of nos experiencianan, of nos mercadonan. Anto, ora bo mester, I don't want to say it's too late, paso nunca ta mucho laat, pero e bo no tin e netwerk diversifica cu mester pa vang op of pa buffer e shocknan cu ta bin di pafo. Dus having foresight y traha di forma no solamente adaptivo, pero tambe anticipatorio, ta esencial. No warda pa algun shock pasa. Bo sa e ta bay pasa, bo no sa kico e ta, bo no sa ki ora, pero bo sa e ta bay pasa. Prepara e ora door no solamente traha bo buffer, pero tambe door di diversifica bo mercadonan di importacion y sigur di exportacion. Awor, Ryan, nos a menciona, bo tin rason, ta un diferente instancianan pa por haci e stap aki. O ken tin cu cuminsa cu e prome paso? Unda nos ta cuminsa cu e proceso, paso ta algo cu ta tuma su tempo y no pa awor tin un momento cu nos ta hungando, no por mas, anto aki nos ta haci algo. Unda ta cuminsa? Ken tin cu dal e prome stap? Bon pregunta. Obviously, nos tin un gobierno cu tin su responsabilidad tambe. Nos tin un Ministerio di Asunto Economico. E tema aki no ta desconoci pa gobierno y gobiernonan den pasado. Y nos tin diferente instancia gubernamental tambe cu a traha duro den pasado, diferente plannan, diferente ideanan, programanan pa diversifica e mercado. Y na mi opinion personal, y na mi kier tin un responsabilidad esencial tambe como gobierno, como enabler, dus un hende cu ta cuminsa cu e proceso, pero cu tambe ta fomenta esey den sector priva, because uiteindelijk sector priva, sea importacion, sea exportacion, mester bay carga tambe. Anto kuminsando ku un diálogo ku sektor privá riba e temanan aki i algu mas struktural ta esensial unda un ministerio di asuntunan ekonómiko i tambe fiskal lo por hunga un ròl hopi importante pa kuminsá e proseso i sigui ku e proseso dor di enable tambe i empower, empoderá tambe sektor privá pa sinta na mesa i pa wak kiko ta e opshonnan, programanan, strategianan ku lo ta posibel. Pero en bes ta algo mas leu ku solamente gobièrnu. Gobièrnu no por karga un un e por bin ku un trade policy, trade ideas, but ultimately e hendenan den vèlt, den sektor privá, den komersio ku ta bezig ku e temanan aki dia in dia afó, ta esunnan ku mester por feel the market, make the decisions, call the decisions den merkado. Pero e ta un simbiose, it's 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 it takes two to tango at least, maybe three to tango den e kaso aki, pero bo mester di esei tambe, e aporte, e apoyo i input i ideanan di sektor privá kon bo ta diversifiká. Ultimo binti aña ta tin, mi ta bisa shen, pero hopi trade missions bayendo pa Surnam, bayendo pa Colombia, bayendo pa Ecuador, Panama, pa traha riba e relashonnan aki, kuminsá traha riba e e brug si bo kier, pero uiteindelijk bo por tin un bridge entre dos pais, virtualmente, pero si no tin transactions going back and forth, e ora bo trade agreement riba papel ta inútil, pasobra e ta si pero e no ta wòrdu utilisá. Anto einan bo mester di sektor privá, komersio, pensa ok, hey, bo sa mi tin un relashon ku. pais A, B, C, D i E, anto nos ta efectua esei tambe door di actually import, esei export tambe na e paisnan aki. I mi ta kere na un scala chikito el a pasa. Bo ta wak den cifranan tambe. Si bo wak cifranan di CBS, bo ta wak mercadonan cu un dies aña pasa ta hopi hopi chikito i bo compara unda e mercadonan aki ta actualmente, no no ta nada comparabel cu un mercado di di Merca. Bo ta bak si ku tin un desaroyo ku trade, por ehempel ku Santo Domingo, ku Panama, ku Colombia a pick up. Sigur ku si. Dus obviously e ta algu ku nos mester hasi mas i di forma mas integral tambe i mas struktural. Pa e ora ei zorg ku en bèrdat aki sinku pa dies aña bo tin un ekonomia mas diversifiká ku no ta dependé solamente di un merkado, di un produkto. Señor Ryan, hopi hopi danki pa akompañá nos awe den un entrevista. Unda ku nos por haña hopi informashon, hopi danki, ta importante pa nos tin esakinan oyentenan pasobra en bèrdat e ta algu ku siguramente tin impakto. Bosonan di CBS tambe por sali dilanti i duna un tiki mas splikashon tokante di esaki. Hopi danki, señor Ryan. Right. Masha danki pa e oportunidat. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba, ku propiedat i operashon lokal for di. aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos stay back aki na masha danki pa keda ku nos ki na na 90 grado bo kompas den noticia. I manera nos a menshoná eh, dia di awe nos ta bai anunsiá Um, e ganador pa loke ta e siman gratis di Garden Fresh. Nos tabata tin den nos finalistanan, nos tabata tin en total tres participante ku lo por participá awe. Entre nan nos tabata tin um, tres nomber di hende muher. Tur tres tabata hende muher i nan a participá. I na e momentonan aki, si un di tres yama awor aki, E un di tresnan aki lo ta e ganadó absoluto di e premio aki, di e giveaway di e siman gratis di Garden Fresh. Ok, nos ta mirando awor aki kaba e promé yamada a drenta, laga nos atendé esaki i mira ken ta e ganador absoluto di e siman aki. Un felis mèrdia, kon ta bai? Bon danki. Ku ken mi tin e plaser? Ku Naomi Barreño. Naomi Barreño, hopi pabien Naomi, bo ta e ganador absoluto di e siman gratis di Garden Fresh Meal Plan gratis. Mi ta hopi contento pasobra nos sa cu tur tres participante tabata atento pa yama, pero Naomi bo a logra haci esaki y bo ta e ganador absoluto di e premio aki. Masha danki Naomi pa participa cu 90 Grado. Masha danki na boso tambe. Sigui cu e bon programacion. Masha masha danki. Oyentenan esei tabata Naomi kende en berdad a gana e premio absoluto di nos siman gratis di e meal plan cu Garden Fresh. Ta haña un siman gratis di cuminda for di Garden Fresh cual ta cumindanan fresco, cumindanan saludabel. Anto si bo kier probecha di esaki tambe bo por pasa ya nan na nan lugar cu ta keda den e distrito di Noord y bo por busca bo cuminda saludabel y bo por upgrade bo siman cu Gigi to go asina bo por ricibi bo cuminda te na bo cas of na bo oficina. Asina mes hopi danki pa participa y keda pendiente. Ariba nos Facebook page, ariba nos Instagram page pa e siguiente premionan ku nos ta bai tin e dianan aki biniendo ariba nos pagina y nos lo anuncia e ganador e ora akinan mes na 90 Grado. Y nos ta bai sigui continua ku mas noticianan local pa e dia di awe. Sí, nos a bai sigui eigenlijk ku nos noticianan internacional. Laga nos continua ku e título i e update tocante e guera di tarifa ku ta sigui entre China ku Merka. Pasobra awor aki China tambe ta hisa su tarifa pa Merka. Atrobe un update riba nos noticianan anterior tocante e guera comercial global. Despues cu Merca bolbe hisa su tarifanan riba productonan importa for di China, cu awo a yega te na 145%, China di su banda tambe a anuncia un tarifa ainda mas halto pa mercancia drentando for di Merca y nan a pone na 125%. E aumento Di tarifa ta impaktá alrededor di 145 biyon dòler di eksportashon merikano, spesialmente produktonan agrikultural. E Ministerio di Finansas chines a indiká ku esaki por ta e último oumento, a ménos ku Merka sigui sufri su tarifanan, enfatisando ku merkansianan di Merka no ta komersialisabel mas na China. I tambe Robert Kennedy Jr. ta primintí avanse den investigashon di outismo pa sèptèmber. Asina mes, sekretario di Salud i Servisio Humano di Merka, Robert F. Kennedy Jr. a anunsiá un investigashon masivo ku ta primintí di revelá Kousanan di outismo pa sèptèmber 2025. Awor dikon e investigashon aki ta unu importante? E investigashon aki ta inkluí sentenares di sientífikonan di ful rònt mundu. E kantidat di diagnostikashon di outismo na Merka aktualmente ta unu den kada 36 mucha, un subida drástiko for di unu den kada 150 Na aña 2000, imagina bo, 25 aña despues y esaki tabata e subida drastico cu nan por a saca afo na Merca. Anteriormente, Kennedy Junior ya a yega di ekspresá su punto di bista i ta di opinion ku outismo ta wòrdu kousá primordialmente dor di faktornan eksterno manera entre otro e vakuna. Hopi ta desakuerdo ku e ponensianan di Kennedy i ta bisa ku investigashonnan anterior a demostrá ku faktornan genétiko, kriterionan di diagnóstiko mas amplio, mihor screening i tambe konsientisashon ta e kousanan di e oumento den e kantidat di diagnostikasashonnan. Awor sientífikonan a bin ta investigando pa dékadanan e influensia di tantu faktornan genétiko komo ambiental riba e presensia di outismo. Pero, a kousa di mayoria kaso, esakinan ta keda ainda inklaro. E mayoria di e kasonan aki. Awor den ka de gran mayoria di mundu sientífiko tin konsensus ku te ainda no tin un link probá entre outismo i vakuna. Pero segun Kennedy, pa sèptèmber awor aki lo ta konosí kiko a kousa e epidemia di outismo i lo por eliminá e eksposishon na e faktornan eksterno kulpabel. Na febrüari, presidente Trump a ordená kreashon di un komishon di Hasi Merka Saludabel Atrobe, ku ta konsistí di Kennedy i otro sekretarionan pa studia tur kos For di e kantidat di outismo i asma den mucha te na kuantu remedi ta wòrdu deskribí pa ADHD òf otro kondishonnan. Asina mes e tabata nos noticianan internacional y nos ta continua cu algun mas local. Paso den parlamento a tuma lugar un reunion cera riba un tema di cu si un miembro ta sospechoso si e lo por biaha y representa Aruba riba un nivel internacional como parti di delegacion. Y lider di PPA, señor Otmar Oduber, a referí na e reunion aki komo un akto di hipokresia, señalando ku e meta di e reunion tabata pa silensiá un miembro di parlamento ku ta bastante vokal i krítiko den e último dianan. Kiko boso mes ta kere? Esakinan ta algo polítiko òf simplemente un regulashon nesesario? Wèl, e pueblo ta wak, skucha i finalmente disidí. Laga nos tende kiko señor Oduber ta bisa. Mi ta kere reunion dje ta bastante hipokrita. Na prome luga mi ta kere esaki ta muestra di atrobe purba silencia un miembro di parlamento cu ta bastante vocal ultimamente. Dicon mi ta bisa hipokrita? Pasobra ta netamente partido avp na 2019 ora tawata trata di un berdadero sospechoso e tempo ey señor Sievinger a vota contra e hecho cu bo por limita un parlamentario pa hasi su trabou den exterior. Ayera e mesun avp ey ka vota contra e tempo ey pasobra ta trata un miembro di nan cu si ta un sospechoso oficial, dicon mi ta bisa oficial mi ta spliké tambe aki rato, ayera dicidi vota na fabor pa pa evita cu mi persona por hasi trabou den exterior como si fuera cu nan ta bay limita mi e ora of manera ta bisa snoer mi boca. pa tur e trabounan ku nos a bin ta hasiendo komo frakshon di PPA. Mi ta bisa esaki pasobra e tempu ei naturalmente señor Sivenga bèrdat tabata sospechoso i e diferensia grandi awe ta ku señor Otmar Oduber ta sospechoso pasobra ku Ministerio Públiko a bai apelá un kaso kaminda ku hues na un forma kategóriko i asta den un herstelvonnis, den un korekshon ku a wòrdu hasí, a konfirmá ku mi persona por ta den parlamento, mi ta kiesbaar, mi por partisipá na e próksimo elekshonnan, kontrario na entre otro señor Sivenger i otronan ku a wòrdu sentensiá den pasado. Ke men e rason pa kual nan ta kolga na dje awe ta pasobra Ministerio Públiko a bai apelá algu ku nan a pèrdè, ku nan no a logra di saka Otmar Oduber for di parlamento, nan no a logra saka Otmar Oduber for di e kies mogelijkheid pa mi por postula mi mes den den proximo eleccionnan. Y mi ta kere esey ta e argumento cu a wordo usa ayer. Mi ta lament'e profundamente, p'esey mi ta bisa cu ta un hipocresia. Di otro banda, mi sa si ta casualidad, pero manera ta bisa señor De Meza, Ni señora Sievinger no tabata den sala ayera. Tur otro fraccion, miembro di fraccion di avp tabata tey. Y mi ta kere e dos personanan aki, tanto señor De Meza y señora Sievinger, simplemente no kier a dun mee na e hipocresia aki di partido avp. Pero casualidad net nan dos no tabata tey. Y mi ta comprende y mi ta imagina mi nan no kier a dun mee. N'e aspecto di hipocresia aki cu avp na 2019 si tawata contra di e e e acto antidemocratico, anticonstitucional aki y ayera si nan a bay di acuerdo pasobra nan ke snur e boca di Otmar Oduber, nan ke nan ke silencia mi. Segun señor Oduber, Partido Futuro ta propaganda un politica nobo, pero den practica ta otro. Apenas algun dia pasa cu señor Geoffrey Wever a bisa den un reunion cu loke a pasa na 2019 di stroba un parlamentario tabata anticonstitucional. Pa señor Oduber esaki ta contradeci e postura actual di Futuro cu segun e, Ta trata di silenciá vosnan crítico den Parlamento. Fraccion di Futuro atrobe nos a m'a bis'é varios biaha, ami no tin speransa mas den Futuro pa motibo cu nan ta bo propaganda un politica nobo. Dies dia pasa Geoffrey Wever como lider di fraccion di Futuro Den un seniorenconvent ta bisa cu fraccion di Futuro en todo caso ta considera loke a tuma lugar na 2019, dus di a prohibi un parlamentario pa haci su trabou den exterior, ta anticonstitucional, esey ta palabranan di Geoffrey Wever, boso por puntrele. El a bisa en todo caso fraccion di Futuro no lo sostene esaki pasobra e ta considera cu nunca esaki mester a tuma lugar den pasado. Y ayera nos ta wak cu tres miembro di fraccion di Futuro. Ku mi ta kere huntu, mi sa si nan ta yega 500 boto, kier para un miembro di parlamento ku tin kasi 2500 boto riba su nòmber ku ta representá pueblo, pa bai hasi un biahe pa aña pa EPCO pa Hulanda pa nos por vosiferá opinion di di frakshon di PPA den e kaso aki. Esaki no ta stroba mi trabou, e no ta bai para mi, e no ta bai manera ta bisa silensiá mi ètòl akinana, pero ta mustra si e hipokresia ku tin den parlamento. I ku nada no kambia, tur kos ta kontinuá den e mesun direkshon di partido mep. Nos por komprondé, manera mi a bisa tambe, tin un parlamentario sintá ku a wòrdu bahá dor dje mesun órgano di parlamento pa deskonfiansa, pa malversashon ku tabata tin den un departamento di djele. E ta sintá einan, e por biaha normal, e por hasi trabou den eksterior. Ta kere pueblo lo husga pa su mes kiko E cara berdadero dje esnan cu ta den Parlamento na e momentonan aki ta refleha y e trabou cu nan ta haci tambe pa e comunidad di Aruba. Otmar no mester un biahe di un biahe pa aña pa EPCO pa Hulanda pa e por papia cu parlamentarionan y cu politiconan na Den Haag. Nos opinion, mescos cu ora nos bay pa aya, ta bay tin EPCOnan na Aruba tambe, ke men e macamba, e Hulandes, no ta bay keda sin scucha e mensahe cu partido di PPA tin, e fraccion di PPA tin. Nos a bisa e cla ayera caba y mi fraccion. Medewerker tambe, señor Edward Pieters tambe a bis'é bon kla. Ta yega e momento ku dos pregunta nos tin ku hasi den diskushon aki. I p'esei nan ke silensiá partido PPA. P'esei nan ke sera boka di Otmar Dubert. Nos ta bas den eigen kas ainda? Mi ta puntra señor Mike Eman loke su welo a pidi i a lucha p'e den añanan trinta, kuarenta. Ku loke nan tin planiá pa hasi ku Rijkswet, nos ta keda bas den nos mesun kas? Òf manera Betico Croes a bisa, materialismo? Lo vence idealismo? Pregunta pa señora Wever Croes. Y den un conferencia di prensa um, na postkantoor a anuncia cambionan den maneho. Y minister Geoffrey Wever tabata presente, unda cu a nombra un director nobo pa postkantoor NV. Awe ta un dia hopi bunita, un dia hopi special cu nos ta hunto den e edificio di post pa anuncia y pa den boso presencia a firma e acuerdo laboral nobo cu e directeur nobo di Post Aruba NV. Señora Esther Gomes. Mi ta sumamente contento cu nos ta a yega na e momento aki, despues di un trayecto largo, nos a yega na e conclusion cu Señora Esther Gomes ta e miho persona pa guia Post den e añanan benidero, despues di un trabou excelente cu e hunta di comisario a haci pa percura cu tin un management adekuá pa pòst pa bai den e próksimo fase i mi ta kere no tin ningun hende mihó ku Esther Gomes pa hasi e trabou aki. Esther a demostrá den su funkshon anterior di tabata un un manager legal ku a kumpli ku tur e tareanan ku ta a wòrdu rekerí di dje i esei mes tabata un di e motibunan ku awe nos ta sinta akinan. Nos a wak Esther perform, nos a wak Esther su determinashon, su profeshonalismo. I mi ta di berdad hopi, hopi contento i hopi orguyoso di por bisa cu esaki ta nos director nobo di Post. Un persona hoben, un persona, un ser femenino cu a demostra cu e por. I mi ta pidi cada empleado di Post pa duna Esther espacio, dun'e confiansa. pa e por liderá boso den e añanan binidero i e tin tur bon interes di kada empleado i di e empresa i Gobièrnu di Aruba tin pleno konfiansa den tur su kapasidatnan. Dus mi kier felisitá Esther Gomez, mi kier felisitá bosonan tur ku boso direkteur nobo i pueblo di Aruba ku un direkteur nobo di Post. Mi kier gradisí e Raad van Commissarissen, señor Antonio Carlo i ful su ekipo pa e trabou ekselente ku nan a hasi den recruit e direkteur nobo di Post. Un trabou ku nan a hasi ku hopi diligensia, ku hopi atenshon i pa por a yega na e konseho na shareholder ku mi ta representá ku Esther ta e mihó persona pa liderá Post. Dus un palabra di danki na ful e Raad van Commissarissen. Boso trabou tabata indispensabel pa yega na e momento aki i un danki grandi tambe na Esther pa akseptá e reto aki. Pasobra empresa Post mester di kambio, mester invershon, mester direkshon nobo. Mester un vision nobo y pa Esther tuma e responsabilidad aki ta un muestra cu e tin pasion pa Post, e tin e interes di cada un na su pecho y e ta bay traha incansablemente, niun duda cu incansablemente lo bo traha pa hiba Post di e proximo fase. Dus danki pa acepta y desea bo hopi hopi exito. Un palabra di danki tambe mi kier yama awe mainta na señor Ramoncito Cruz, ku den e último periodo huntu ku señora Esther Gomez a fungi komo interim management di di Post. E trabou ku señor Cruz a hasi huntu ku señora Gomez tabata un trabou hopi importante por por a liderá Post den e fase di transishon i mi ta sigur ku den e periodo nos dilanti huntu ku señora Gomez señor Cruz tambe lo bai sigui aportá grandemente na e futuro di Post. Su palabra di danki tambe na na señor Cruz pa tur su trabounan cu den e periodo di interim management. Tabata Minister di Finanzas y Economia, señor Geoffrey Wever. I pa kulminá nos notisianan di awe, mi ta bai pasa boso loke ta nos notisianan positivo, inspirá pa nos notisianan tokante situashon ekonómiko lokal i mundial. Ku a titulá Muchanan Ingles lo wòrdu siñá konosimento finansiero. Asina mes, muchanan na Inglatera ta bai haña lèsnan den konosimiento finansiero den un intento pa yuda nan manehá plaka i evitá estafá Ora nan ta adulto di ser estafá. Alumnonan di skol básiko lo wòrdu siñá tokante di unda plaka ta bin i kon pa manehá esaki, miéntras ku muchanan di skol sekundario lo siña tokante inflashon, belasting i kon pa analisá deklarashonnan hasí pa influencersnan online. E kursonan nobo produsí pa Oak National Academy, ku ta yuda entregá e kuríkulo, ta dirigí na yuda muchanan evitá di kai den debe i estafa. John Roberts, hefe ehekutivo interino di Oak National Academy, a bisa e asosiashon di prensa, Dor di duna maestronan e hèrmènt pa duna lèsnan finansiero bon sekuensiá i atraktivo, Nos por hasi sigur ku e ta resoná ku muchanan pa sostené nan te na edat adulto. Super interesante, no? Esaki si ta sigur notisianan positivo ku nos kier a kompartí ku bosonan i kisas tambe ponele komo idea kisas pa e skolnan na Aruba, kisas. Asina mes oyente, masha masha danki pa sintonisa 90 Grado Bo Kompas den Noticia. Recordando bo pa bo follow nos ariba Facebook, ariba Instagram, nos um, live stream tambe ku nos riba Facebook y riba YouTube di Canal 90 FM, riba cable Canal 432 pa asina bo keda updated ku lo mas importante, lo mas interesante, educativo y tambe cualkier um, um, konan ku nos por anuncia. Asina bo ta semper pendiente di nos programa 90 Grado Bo Kompas den Noticia. Kompaña nos un bes mas djaluna, djesesor di merdia, aki mes na Kanal 90, ku desdi trai kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Rey Derks. Pasa un felis weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado. Bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt com pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta Ban sigui cuida nos cultura Seitar aportando Nos Aruba dushi tera Ban uni y ban yuda Sigui ke tradicion P'e siguiente generacion Eh eh tur man al aire Seitar semper creando Deporte y enseñanza Seitar aportando Cultura p'e futuro Seitar conservando Isla cu tecnologia Seitar semper innovando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.